mwenye getinge nkubakwani naende mbuya more rituko ria rero nkubarigania ese gepindi kirigi tutubwate tugenderete kiobosemia epindi kikabeire ikia osobogima gwaitu no sobogima bw'abantu bali bonsi bagetegereire rituko ria rero ntataga gukwana iguru ye ringana elimo eliria rentire omuchanda sabanta abange ringana eli ni uguchaya omonto ese kene pi mwanya bantu twaikire ikiwango kiri tukurigeria abantu twababika ebilasi twarigeria omonto bunabegete chianga twamoroke balimo twarigeria omonto bunabegete onye omonto kabwate tukie enene oyune balimo tukurigeria oyo begete suti twateba omonto oyino muyare bila komanya buna abantu ababonsi babwate esababu ne maana yae nchige ntonalenge okwanera neki twale gwancha buna omonto omogusi totie kobeka abantu totige korora abantu buna tobaroche tumanye abantu buna bali egento kiagera nakwana ringana eli no mogako oyomo bwariganeti abantu boye kerarigania bwatekegeni abantu bagacha eka chance omonto oyomo ochire obegete suti buya kawaida no maitekero omonto abegete suti igagocha bwarigani buya obekeru amachaye emesa yae nekero kiae buya motu omonto obwatete korumaega agacha kabegete chianga chichweregete etukiae emogete igoro akabaga korokana mna tari monto bwengencho egento kyo okumia bakabwato omogako oyo bakamuira mpaka maiga bakamuikaransi ekinegento nyasaye atanjeti gopagua abantu negento ekebe esekenyoro geito esa society yeito nabura nyoro omonto oyo okobwata okorane maiga koba omonto bwengencho omonto oyo okobwata okomorane maiga nero obwate amaseseni yawo omogako oyo kerene tukumaiga chinka kichigaika bakaba bakorangeria abantu bachemoto barende yo mochanko obo eke kone kikaba omogako oyo begetumaiga orengo motaka nero ochangite chibesa chinyingi olio begetumutu ne suti yae akaruchi besa chigukumi shiringi 10 ekike kagera nkanyora omoyo bogontebi ngichenkwanira omogusibuna gakyo sogwancha kwao tiga gopagwa omonto olio rochimna igare useless omonto yo rigerete okarana tabwati sababu sobogima bwao omonto yinero bwate amaseseni yao mara anke abantu benyorire ase chirana batanjeti esauri yake mbale abana abaiboli babo basirire asa matanga abantu baboli ingogo chikolenda omwana oyo omonto bweba omukeri okoboko igoro oteba nanyare kolenda omwana oyo kosoteba ninyare otake responsibility onyo omwana wetire ninyare komosomia omonto yomoki omosigo oli atanjitime yaye oimoki omwana omoira nyumba asa abana bali baye omwana oyo onchoka oba embisi nero gochiroche nero okora chigasi chia nyumba nonyene skule karagochi akona chinsa chierete abana baye barobu obabanka mapema obataiba soise bitabu basome ese kene kere kwerenteire okoragereria nakiyare nkebuya bwanchi omwana oli kwairete ekiegara yaki nande tigamba tebi omwana aye oli oirire ogachandika konyora ritukemo na chandegete ritukerimo nabwate matumaini twara ogosemeri buna tibwancha bogima bwao bobe igobuna bole tibwancha shida chikobekense nane ninganchita abantu abamwanchite gochanda abantu abamwanchite gopagwa abantu ekiegara ese kingo tebera buna nimbanchite chitabi chirimo bwate nkogera chire abantu twatwara chitabi chire chinghao chitabi chomo utwara omoyo omonene bogwancha abantu omoyo bokoba focused twarigereri mutwe tafadhali kikwanyorire mna kwairira omwana bw'omonto murende tiga komopakwa tiga komokora chigasi tiga komosekereria murende buya mokonye buya nali amaseseni arachise nyumba yao abantu bande mpale okonyora nabagaka papa konyoma abasubati babwata abana kwanyora omogaka angete omwana oli bachitena ngina
omwana ori obe mbisi omwana ori obaga goitukera rituko omwana ori oetera obogima borobo kong nare ko batebiga ese kene pi oise ko bako gokora igo narorire omochando ko gochese nyumba yao ebuku ego tebaiga abageni bonsi the aliens abageni bonsi naba chintakana ababoraka bonspi nabaye abantaba mpaimogeti chibaraka motu yabo nare ko batebiga oso gwancha kwaino ancha korera abantu amaya tiga gopagwa omonto tiga korigereria omonto omobeke kerasigete obugete na mambi yae na bego chakobaigo mara anke abantu ababeteira amatemu mambi yabo egochiaba enkiya naye ori ogwetera amatemu tiga korigereria buna amatemu aya regret oso korigereria maega oso kweyanga ebori naki nonyare go change situation yeyo ekiegera mambi naye onyo nokoro omwana nochoba omoibori onyo koro omoibori mambi notagete ngosirore ekero gosira ndietaki ogotiga inchenare kubatebiga oso gwancha kweno buna mwanyegetinge nimpanchete tiga kopagwa omonto tiga go separate abantu kiegera ori okorora muna nero utagokonye nere mambi ogocha gokonya gento kerioro chuna nkeri important osobogima bwao mambi ngocha korore kikere important osobogima bwao no ine tagataka eri etugutire ngochiere yaba fertilizer ngochiere yaba embolea wasiara mugondo esigo ancha kero omonto siga kero omonto nari obogima bwao buranyare ko bobuya mbuya mono sogo tatagerera una Gusii Nation TV nje na fanti nyakenyanya nare ko batebiga subscribe comment share ntobanchete mbuya mono